fara niður á Hjalteyri og áður við förum niður eftir þá ætla ég aðeins að stoppa hérna við í gamli barnaskólinn. Það búið að breyta honum. Hann var aflagður hérna náttúrulega og það er svolítið gaman að því að gluggasetningin, það er allt nánast verið látið halda sér þarna eins og það var áður. Það er búið að gera þetta allt saman upp, það er búið að gera þetta nákvæmlega eins og nýtt hús alveg hreint. Það er búið að hanna þessa snyrtilegu fínu byggingu ofan á sem fellur mjög vel að húsinu og er algjörlega til fyrirmyndar. Ég var svo að segja það líka að stytturnar sem eru þarna, kíkja aðeins betur og það eru eftir þessum glaðlegu stúlkum, þær höfða svona pínlítið til skólans eins og hann var, voru fengnar frá Danmörku. Ég hreifst svolítið af þeim, það er svona líf í þeim og skemmtilegt. Og svo er náttúrulega svæðið hérna af hóteleigandanum, þetta er náttúrulega algjörlega til fyrirmyndar hvað þetta er snyrtilegt allt vel frá þessu gengið og vel gengið þetta. Þetta er ekki oft sem maður sér þetta svona. Það eru sér ljósastaurar og það er hugsað allan pakkan alveg frá A til Ö að þetta gangi allt saman upp. Þannig að svona á að gera þetta. Þá erum við komin niður á Hjalteyri og í dag ætla ég aðeins að spjalla við ykkur það fyrirbæri sem hérna er. Eins og ég er alltaf að tala ekki sagnfræðingur, ég ætla ekki að tala kannski beint húsin, heldur nálgast þetta út frá mínu áhugamáli, það er að segja skipulag og svona samfélagslegu hlutverki, hvernig það hefur tengst í raun og veru gegnum aldirnar eða árin og svo núna fram á síðasta að þegar verksmiðjurnar eru hættar að þá er þetta farið og orðið að svona listasetri núna. Það er byrjað að salta síld hér kringum og fyrir 1927. 1927 eru síðan verksmiðjurnar reistar hérna, þessar stóru byggingar sem hér eru og þetta hefur alveg ótrúlega mikil saga sem fylgir þessu, mikil starfsemi hérna, Kveldúrur var með þetta og við löbbum hér aðeins á eftir og kíkkum á húsin sem fylgdu þessum byggingum, voru byggð og þjónuðu þeim. Það voru hótel, það var símstöð og það voru Templarahúsið sem svo var líka hús sem voru skemmtanir í. En ég ætla að nefna líka við ykkur að Arkitektarstofa Gylfa Guðjónssonar og félaga hefur unnið hérna frábært skipulagsstarf og sögu eða sem sé upplýsingar sögu staðarins og þar er að finna mjög ítarlega sögu húsana. Það væri efni marga þætti ef ég ætti að fara að lista því öllu. Ég ætla að labba svona lauslega í gegnum það og eftir og fjalla aðeins þau kannski. En ég hvet ykkur til, þetta er á netinu, það er þetta nálgast þetta. Það er mjög gaman að lesa þetta því þetta hefur verið alveg ótrúleg starfsemi hérna á þessum tíma. Það er eitt sem ég rak augun svo í aftur líka, það er þegar við erum ég kalla þetta gamla bragga eins og ég vanur, sem að menn hafa örugglega hugsað að væri gott bara að rífa og svo getum við byggt bara hér flott hús með útsýni og öllu sem því er. En þá komum við aftur að þessu, eigum við og þurfum við að rífa þetta allt saman. Ég sá í þessari skýrslu frá Gylfa og þeim að það voru tekin svæði sem voru talin þess virði að vernda. Þar á meðal var til dæmis tekið þetta svæði hér sem verksmiðjurnar eru á. Það var líka í sömu skýrslu talað hús sem höfðu verndunargildi eða ekkert verndunargildi og svo allt þar á milli. Þessi hús höfðu ekkert verndunargildi. Ef við rífum þessi hús af því að þau hafa ekkert verndunargildi, já þá erum við búin að eyðileggja heildina sem að hefur verndunargildi.
og nú ég hættur að skilja íslensku. Annarkvort geymum við þetta og höldum í menninguna hérna og verndum þetta, eða við rífum þetta bara. Það ekki þar á milli í raun og veru. Og við megum ekki vera svo fræðileg að almenningur skilja ekki hvað við erum að tala um. Ég ætla að nefna þetta sem dæmi vegna þess að ég þekki þetta frá Danmörku. Þar hús út í Helsingör sem var risastór skipasmíðastöð. Danirnir gerðu það að þeir byggðu yfir þessa stöð og gerðu þetta menningarhúsi Helsingör. Það sem sé allir innviðir eru látnir halda sér, hluti af þessu safn skipasmíða iðnaðinn og það allt, og hluti af þessu svo menningarhús með sýningarsölum og öðru. Það hægt og rólega að þróast hérna núna öflugt starf fólks. Þetta sem sé félag sem að hreppurinn átti þetta. Það félag sem að stofnað þetta, kaupir þetta hreppnum, og nú eru einstaklingar sem geta leigt út bíl hérna. Það eru listafólk, það eru smiðir, það eru fiskverkendur, það allt mögulegt í þessum húsum orðið og komið líf í þetta. Þetta segir okkur bara enn og aftur, við verðum að passa upp á þetta. Ég ekki maður sem horfi mikið í baksýnisspegilinn, mér finnst miklu skemmtilegra að horfa fram á við, en ég líka minnugur þess þegar við tókum alla torfbæi og rústuðum þeim, við eigum ekki marga eftir í dag. Það sjálfsagt að telja þetta á fingri annarrar handar, hvað svona eins og Laufás og fleiri staðir sem við getum og höfum sennilega sem betur fer haldið upp á. Ég man líka eftir bátunum að því ég ólst nú upp með pappa niður í Slipp í tréskipasmíðinni. Öllum þessum bátum með aðstoð Úreldingarsjóðs var keyrt á brennurnar og kveikt í þeim. Það búið að bjarga örfáum frá þessum og öllum öðrum ólöstuð. Þá var kannski Húsvíkingar staðist best í því að halda þessu við. Við þekkjum öll Húna, þetta frábæra tréskip, meira eigum við raun og veru ekki. Við eyðilögðum þetta bara hreinlega kerfisbundið. Þetta á eftir að verða komandi kynslóð minningar það sem var hérna áður. Það getur vel verið að okkur finnist þetta ekki merkilegt í dag, en það fannst heldur ekki fólkinu sem bjó í torfkófunum. Það vildi komast í steinhús. En við megum bara ekki eyðileggja þetta allt saman. Við erum með leður og alls konar verkstæði hérna, og Lena Zachariasen, hún með aðstöðu þarna upp frá. Það eru fínar snyrtingar búið að koma hér upp fyrir svæðið í heild sinni, sturtur og bara glæsileg aðstaða. Við erum með Streetan fyrirtæki sem með köfunarþjónustu hérna, þar sem fólk getur komið og fengið að kafa eða farið á námskeið í því. Og svo framvegis og framvegis. Við ætlum að labba hérna aðeins Það eru trésmíðaverkstæði hérna, en áður en við gerum það, skulum við kíka hér á. Þið hafið heyrt mig tala áður rými, og það akkúrat það sem gerist hérna líka. Svo erum við með þennan fína sýningarsal hér uppi. Ég ætla aðeins að segja ykkur frá áður við förum hérna inn. Hérna erum við með, fyrir aftan mig, þessi bíl hérna. Þetta eru stór og mikil bíl sem hafa verið tekin í gegn, misvel frá þessu gengið, en þetta allt saman í notkun núna. Keyptar hér hurðir, settar í sama lit og fínt. Hér erum við svo með pínu litla skrifstofu. Við erum með trésmíðaverkstæði, mjög öflugt hérna, og það svolítið gaman að því að þar gólfið upprunalegt, flísarnar á gólfinu. Þar voru vélar inni sem voru síðan gefnar upp á, ég held að verkmenntaskólinn sé með það núna, það rétt með. Við hliðina á þessu, og þetta náttúrulega allt hluti af gamlu húsunum, hliðina á því svo verið að þurrka korn hérna inni. Bændur hér í sveitinni hafa notfært sér það, og í augnablikinu þá þeir að þurrka hálminn núna.
hvinurinn fyrir aftan mig. Svo sjáum við, þegar við förum hér fyrir hornið, lýsisgeymana stóru sem voru notaðir. Það búið að gera gött á þá og það búið að leigja þá út sem sé. Þannig að þeir allir komnir í notkun og svo gaman að segja frá því að skorsteinninn hérna, eða skorsteinarnir tveir, annar þeirra var rifinn og málið var það að menn höfðu áhyggjur af því hvort það var farin að hallast eða eitthvað að mundi hrynja. Þeir ætluðu aldrei að ná honum niður. Það var svo járnabindingin í þessu, þannig að það var hægt að rífa hinn skorsteinin. Það var ekki talið nokkur hægt á að hann færi á hliðina því að miðað við barningi við að ná þessu fyrri niður. Og þetta allt ein heild hérna yfir hérna göngu eða þessu rými hérna sem við erum með. Þar var brú yfir í þetta hús, þannig að þetta var allt samtengt. Síldin kom inn hérna uppi, þetta voru þrær hér uppi og svo hrundi þetta niður, þetta fór ýmist í bræðslu eða söltun, eitthvað af þessu. Og söltunni var náttúrulega áður en að bræðslan kom hérna. Og síðan voru þrær hér niðri, þetta var sekkjað og svo fór þetta þessa leið í þennan gang hérna. Það náttúrulega að lesa þetta allt saman í sögu Hjalteyrar sem að, þannig að það meira en ég get upplýst hér en þetta svona í grófum dráttum hvernig þetta gekk fyrir sig þarna. En eins og ég segi, notum þetta og það ekkert skemmtilegra eða fallegra heldur en þegar þessi grasrót kemur og þetta kemur einhvern veginn svona innanfrá. Það oft verið talað það í dag að við getum unnið hvar sem við getum flutt starfsfólk, það þarf engar skrifstofur. Ég ekki alveg sammála þessu vegna þess að ég held að þetta grasrótarstarf eins og að gerast hér, gróskumikla sem byrjar nánast á núlli og vex upp og þetta samfélag sem komið hérna, það svo ótrúlega skemmtilegt og maður finnur, þetta orðið lítið þorp bara, samheldnina í fólki og einhvern veginn notalega heitin að vera hérna. Og þetta gerist ekki með einhverjum stofnunum eða einhverju öðru. Þetta gerist einfaldlega með fólkinu. Hér sjáum við svo yfir svæðið pínulítið og ég ætla að nefna það aðeins líka að þetta hús var byggt á einu ári. Það tók ekki lengri tíma. Vatnið var tekinn sjór, hann var hitaður upp og notaður í steypuna því þetta var gert að vetri til að hluta til. Þetta allt eins og nýtt þarna inni, það ekki alkaliskemmdið þarna. Við erum þó með sjóinn þarna. Ég ætla að segja ykkur aðeins á þessu vatni hérna sem nú svolítið skemmtilegt. Í þessu var fiskur, þetta sem ég best veit, og þetta einhvers konar illón sem hefur lokast á sínum tíma og rifið hér fyrir framan. Það nú ekki breytt en það var töluvert á húsum þarna í gamla daga, bæði sem íbúðarhús og svo hús sem tilheyrðu verksmiðjunni líka. Þannig að þau héngu þarna utan á brúninni, þannig að þetta orðið sennilega æva gamalt þetta lón. Mér langar aðeins að benda ykkur á í sambandi við arkitektúrin að lýsissílóin þarna niður frá hafa verið tekin í notkun núna og þegar maður tekur svona í notkun, alveg sama þó að þetta sé gamalt og líti ekki vel út, þá verðum við að virða það sem fyrir og aðlaga það sem við gerum að því sem fyrir. Það hefur ekki verið gert með þessum hvítu hurðum þarna.
Við hefðum geta haft þar örlítið svona smekklegir og feltar betur að þó ekki væri annað en bara það væri í gráun lit eins og aðrar hurðir í hérna sem hefur verið settur grár litur á þeim bílum sem búið að taka í gegn. Það líka spurning staðsetningu svona aðeins að hugsa áður en maður göslast á staðsetningu á hurðunum á þessu líka. Og nú ég búin að afla mér fullt af óvinnum hérna þegar ég segi þetta, en þetta nú bara svona hugsunarleysi held ég líka þegar svona gerist. En þetta komið til að vera, getum bjargað þess, en svona þetta. Ég hvet ykkur til þess að fara inn á eins og ég var að segja áðan, þessa lýsingu, húslýsingu sem hefur verið gerð. Það er gerð mjög góð skil öllum ábúendum og hvernig þetta fór fyrir sig. Ég get þó nefnt hérna að við erum með hús hér sem var byggt sem íbúðarhús, varð svo að skrifstofum Kveld-Úlfs. Það er sem sé ljósahúsið þar lengst til vinstri. Síðan kemur hús sem var símstöðin þegar síminn kom hérna og svo kemur íbúðarhús hérna áfram og svo heldur þetta svona áfram. Sem langar til að segja ykkur, það er þetta hús hér hins vegar, hótelið, sem þetta er svo kallaður Bárjáts Schweitzer stíll, heitir þetta. Þetta er svolítið sérstakt í laginu. Það er eitthvað svona, ég veit ekki, það er eitthvað hringadróttinslegt við þetta. Þetta er einhver svona mínikastali lítill þarna, það er eitthvað skemmtilegt við þetta. Og svo erum við með húsaröðina hér, þetta er nú sumt að þess nýtt, en önnur eru gömul eins og steinhúsið hérna. Sunnan við það erum við svo með Templarahúsið sem það heitir. Það var, ef ég fer rétt með, þá var það byggt sem íbúðarhús fyrst. Síðan tóku Templarar þetta og þegar þeir hætta, sem sé bindindismennirnir, þá verður þessu breytt í félagsheimili eða dansaðstöðu. Þannig það voru haldin böll þarna og rennur grunn í að það hefur sannlega hvergi verið drukkið meira í góðtemplarahúsi heldur en einmitt þarna í gegnum árin, eins og það stendur. En við ætlum að labba aðeins suður með götunni hérna og kíka á verbúðirnar. Það er nefnilega komin smáhýsi sem ég hef mjög gaman af og langar að sýna ykkur.